ngasisu muk mayamgidmk anouba video puduna laksari video si mayamnasu yamna toina hangbirakpa khubak mayigi maramda video sembirau haibdo aina akhngb yamna paksana nainadrugarsu line sigi maramda karino haibdo madu kak aina video si khuthangda semjabane aina haibda chithauba adai haibda soikhiba leirbsu mayamna ngkpigani matung tarakpada hena akupa moron thagalaknaba tawjage ahanbada aina mayamgidmk aina panduse lifeline gi maramda panjarake lifeline khubi amadi khudombi anigi karksdagi singakpa lai khudang phawgi jaga haitare ko masibu singpa lai sibu lifeline punsigi mai haraga su khangnabana hariba line sin taklise magi life span amadi hakchang se ana ye natraga hakchang phaba hakchang gi phibam haitare ko hakchang gi condition do hariba lai sin tai masibu punsigi mai haraga su khangnabane mathang asina headline masisu khudombi amadi khubi degi hauraklaga khunawbi gi side haitare ko masida loisangani hariba mai yesi achumba su yawgani akonba su yawgani masi mai yesina taklise kari takke haimatamda wakhal gi sakti edo miyobi wakhal gi sakti do phungdokane mi dugi wakhal gi sakti se aduna haiba sina taklise win power ama strength ama discussion making do haiba lai sina haiba headline sina masina tai mi edugi mathang sina hardline mayesi khudombi amadi khuya ani kartagi horkani mayesi achumba natraga akonba dum leigani khunawbi romda loishingani ko mayesi na taklije relationship amadi miga loinabagi behavior do takpane mathang asina certain line se fat line haraga su khangnabane haiba fat line se afaba lai amane masina mi adogi maraibakse afaba phataba se masina leptone laibaki mai haraga su khangnabane haiba laibaki mai esiga lai tongan ba lai haibadi lifeline adagi akoigi headline haiba singsiga pullaga lai singsiga pullaga tongan makhan gi symbol haitare akoigi letter m na bu oraga su letter x bu oraga su triangle form bu oraga su haiba headline siga pullaga seme aduna ahanba sidi m line haibadi m symbol masi money line haraga su khangnabane masigi matang haijage money symbol se masi m symbol se masi miyobagi khubak karigumba leiramba thogabadi hariba mi edo honabu khuding mai pakpa di honabu su kangani ko aduga phangge khaliba mana pamiba adusu adumak ningba thungba du oigani sen thumda oraga su chawkhatpa paisa yam paiba wealthy oiba adusu oye hariba singse aduna ayamana afaba ngakta tae hariba m symbol haitare ko ade makok oiningba mangjin thaningba adagi mai pakkanba haitare ko lanthum yam chenganba haiba singse m symbol sina takani mathang asina v letter b symbol se masina heart line dagi santokpa lai ani khangni haiba lai ani se samjanagani haiba si khudombi amadi khuyai ani sida mane longbagi type ta tawrise masini haiba sigumba miyoi oiba oiragadi asigumba leiba symbol se leiba mi sina kari tawge hair matamda afaba singi manungda challe haiba miyoi singse masi honaba da lemna mangdaba thabak toromda yumban punchida sen thumda thoidongna kanaba ningba thungba oiba mabudi maruk singsu adugimtik phagani aduga oijoi thak ayamba se magi sei kuntranga gi matungda hena mahi yanba oigalle honaba yam kangani mingonda nonjaba hairoi masana honaribado madu phangjara kanda hena penjaba mida oigale haiba v letter b symbol asise x symbol x letter se left hand side ta leiba thoklaba haiba mi edo yamna competition oigan ba haitare ko hirom khudimuk thabuk thorom khudimuk aduga thabuk thorom khudimuk to sumai su pakan mu oye haiba mi se aduga masida associate to ba haragana emotional psychology dan careful oiba mi oye aduga karigumba right side ta oiragana haiba yamna ngasagi left ta leiba quality du nattabida yam tongan ba haitare afabadi afaba ngatani right side ta leiragana maja adugumti hoigi khangba kanba honaba yam kanba ko adumbu oye mas adagi lanthumsu adugumti leiba adagi mina khaliba wakhanse mana oina khanjinba ngambagi shakti haita intelligence leigani maje logic mina tawbungamdaba thabuksu dum pangthokpa ngamba adugmi magun khari yaw karigumba right side ta leiragana madung tarpa video dadi
ꯂꯥꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯏꯟ ꯗꯤꯇꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯥꯟꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯅꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯤ